baby! Girl! Angat ang ulo. Tingin ka sa akin. Tingin ka. Ganyan. Tingin ka dyan. 1, 2, 3. Ere. Very good. Buga. Tapos, ere, tingin ka sa akin, bunso. Angat mo yung ulo mo. Angat mo ganyan. Oh, parang nag-exercise ka lang. Ha? Sige, pag pinakamasakit. Ere. Buga. Ha, ha, ha. Ere. Very good. Very good. Hiyan mo ako. Sige lang. Buga. Ha. Ere. Exhale. Ha. Tapos, ere. Tandaan lang. Tandaan lang. Buga. Mabilis. Tapos, ere. Sundan agad. Very good. Very good. Buga. 1, 2, 3. Ere. Very good. Okay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. 5:15. It's baby. Girl. Relax na. Thank you, Lord po. Thank you, Lord. Ang bunso, ikaw na. Ano masasabi mo? Thank you po. Hirap? Sundan agad. Madali ka.